Wiesz dokąd? No! Wypiję. Tobie na złość wypiję. Żebyś wiedziała, wiesz? Żebyś wiedziała, patrz! Karolina, tylko nie pan nie pije! Po co pan pije? Przedtem pan nie pił. Pisał pan powieść, ja zaglądałam, czytałam ją. Nic nie można... Co czytałaś? No pańską powieść. Kto ci pozwolił czytać moją powieść? No, na stole leżała, to pan czytała. Wstyd! Wstyd czytać cudze rzeczy, to... To podłe, to obrzydliwe i podłe, to jak grzebać w cudzych brudach! Po co pan brudny skarpetki i majtki wsuwa pod materac? Trzeba było dać mnie, co pan wybrała. Niech pan słuchaj, nie wkłada do walizki, ty, wszystko. Ty jesteś chyba jakąś skończoną idiotką, co? Hej, halo! Nic nie możesz pojąć tą swoją tępą opetyną, co? Nic nie rozumiesz, idiotka, halo! Masz tam w ogóle coś pod czaszką, halo! Na liliputów chodzisz patrzeć, tak? Na liliputów! Ona ci śmierdzi! O, ty na mnie zobacz, jaki jestem śmieszny! Ja, jaki... Dzięki tobie stałem się śmieszny, widzisz? Bo ty musisz zaspokajać swoje niskie żądze. A tu się okazuje, że to przez ciebie. Wszystko przez ciebie, idiotkę skończoną. A ja myślałem, że... Kretynka. Ani me, ani pe. Prawie 30 lat na karku, nic nie czytała. Nie czytała. Nie przeczytałaś, no nie właśnie. Czytała. Kłamałaś. Kłamałaś, Bóg się jej pokazywał. Do łóżka mnie ciągnęłaś. Pożałowałem cię, wiesz? Pożałowałem cię. Myślałem, że jesteś uduchowioną, oryginalną dziewczyną, że... Mają cię za nienormalną, że nikt cię nie rozumie. A tu się okazuje, że... Taka uduchowiona, z takim żłobem, Bóg to wyra! Co za koszmar! Nie zostanę tu ani chwili dłużej. Oddaj bilet zarazu. Moją nogę! Ja wyjedziesz, to się powieszę, proszę! Ja wyjadę stąd tak czy owak, idź stąd! Nienawidzę cię! Nienawidzę cię! Puszczaj! Puszczaj! Zapal światło! Zapal światło, idiotko! Myślisz, że w ten sposób mnie zatrzymasz? Włoś światło, idiotko! Alosza! Pan cały czas na mnie krzyczy! A potem nie wie pan, o co chodzi! To nie moja wina! U nas często wyłączają prąd. Na godzinę, na dwie, na trzy, czasem nawet na co. Nie ma prądu. A! Gdzie ja trafiłem? Do czubku. Chcesz sznur namydlić, żeby się powiesić, nie ma mydła. Chcesz się utopić? Rzeka tak śmierdzi, że się człowiek zżyga, zanim do niej wejdzie. Chce wyjechać, wyłączają prąd. Boże, to... Boże, jakieś wariatkowo! Niech pan sobie... Wariatkowo jakieś! Niech pan sobie popłacze, Aluszko. Nieraz jak mnie matka spierze, to też sobie płacze i... od razu śmierzaj. Cicho. Cicho, Aluszko. On przyszedł. Bóg. Tam w kącie siedzi. Jak na tronie. Naprawdę pan nie widzi? Przyszedł. Hej. Hej, ty nie wariuj. Nie wariuj. Bo ja... Przedtem nie płakał. Jakie łzy mu płoną. Bo krew go kopało. Czerwone łzy. Cicho, Bosiu. Cicho, Bosiu, nie płacz. Bo ja też zaraz zacznę płakać. Nieprawda! Nieprawda, Boziu! Pożałowałam go! Nieprawda!
Czego mnie straszysz? Hej, cicho. Przestań mnie straszysz, no. Co ty robisz? Przestań, no. Co jest? Powiedział, że więcej nie przyjdzie. Nie chcę więcej ze mną rozmawiać. Wyzwał mnie od najgorszych. Ja nie jestem taka. Nie. Pewnie, że nie. Pójdę. Pójdę na łóżkę. Zapalę świeczkę. Jest lampa? Trzeba wyjąć wszystko z lodówki, bo się rozmrozi. Ej, przestań. Przestań, no nie rozmrozi przecież. Łóżka, puść. Przestań, głupia, no nie rozmrozi, nie zepsuj.